Mun tuamtuam a om Khrist a ka sanggampihte na vek un chibai kon buk hi. Mun chomchom a um Khrist a ka sopi ho zosia na bawn un chibai. Pathian in Christmas hon galmuhsak manin a tunga kipahthu i gen hi. Pathian in Christmas ei galmuhsak kit ziak uvin a chunga kipahthu i phuang uvin ahi. Christmas tun dek chiangin innkuan kima zang theite adingin kipahna, nopna leh memorable time a suak a. Christmas lhun kun phat leh innkuan kikim a mang ho dingin kipahna, thanopna leh milmang maw phat khat a suh in. Himahleh innkuan kima zang theiloute adingin lunglenna, thawmhauna leh midangte enna hun suak thei hi. Hijongleh innkuan kikim a mang theilou ho dingin lunghelna, lunghemna leh midang ho otsatna phat khat a suh doh sin ahi. Tukum in galbuaina ziakin mi 160 kitan a, a innkuante adingin tukum Christmas lunglenna hun hong suak ding hi. Tukum galbuaina ziakin mi 160 hinkhua i chan ta uvin, a innkuan ho adingin tukum Christmas hi lunghelna phat hong suh ding ahi. Khenkhatte innkuan a mi nih tan leng om ahihman un, a lungkhamna leh lunglenna uh lian mahmah ding hi. Kimkhat a innsung khat a mi nih mulim zong a um in, hiziak chun a lungkhamna uh zong sang lheh ding ahi. Buaina ziak sese lou in leng, damlouhna ziak hiam, accident ziak hiam, ahihkeileh teknat ziak hiam, ahihkeileh a tuamtuam, banah kum paisa a Covid a lusunna tuak leng tampi om hi. Buaina keu hilou a, damlouhna, accident, tehnat leh zat chomchom leh kum chesa a Covid lai a lusunna ana tuh zong tampi a um in ahi. Lusunna tuakte adingin tuni in tamlou gen ut ka nei hi. Lusunna ana tuh ho adingin tuni'n neukhat ka sei nuam in ahi. July 28, 2016, July 28, 2016 in ka pa'n tangtawn gam hon a zotsan a. July 28, 2016 in ka pa in tonsot gam adin ei na dalha ta in. Kum 2016 a Christmas innkuan kimlou a zang dingin kong kisa hi. Kum 2016 kum chun innkuan kikimlou a Christmas mang dingin ka na kigong in ahi. December 2016 khabul a innkuan kimlou a Christmas zat ding ngaihtuah a ka om lai in. December 2016 khabul in innkuan kikimlou a Christmas man ding ngaihtuah a ka om lai tak chun. Pathian in ka lungtang ah hichibang dotna hon bawl hi. Pathian in ka lungsung ah thudoh khat ei hin bawl in ahi. Kum dang a Christmas na zat chiah kua toh na zang a? Kum dang a chu Christmas na man teng leh koi toh na man khawm zi em? Na innkuante, na lawmte, ahihkeileh mihing hiam, ahihkeileh a program hiam na zat leh, huaite omlouh chiangin na lungleng ding hi. Na innkuan ho, na lawi ho, ahilouleh mihing ham, a program ham toh na man khawm leh, hichi ho chu a omlouh teng na lunghel ding ahi. Himahleh kei toh na zat leh kei kidang ngeilou, om gige ka hih manin na lungleng kei ding hi. Hijongleh keimah toh na man khawm leh, kei ka kikhel ngei puan, keimah ka um zing zih chun na lunghel lou ding ahi, a ti. Mihing ahihkeileh mun ka utna a om ziak a Christmas ka zat nuam ahihleh Pathian tel khalou, ahihkeileh khalam a thuk taka zang khalou hi ding ka hi. Mihing ahilouleh mun khat thanopna a um zih a Christmas ka man ahi khah leh Pathian pang khalou, ahilouleh lhagao a giltah a mang khalou ka hi ding ahi. Huai a kipan ka ngaihtuah a, nidang a Pathian toh Christmas zang sek himahleng, 2016 in mihing ka chih chiah ka innkuan ka lawmte sang mah in a Pathian toh zang sem dingin ka lungtang ka hei hi. Hichi apat ka geldoh khat chu, nidang in Pathian toh Christmas ana mang zong leng, 2016 a mihing ka ti phat leh ka innkuan ka lawi ho, amaho sang a Pathian toh Christmas man khawm ding hi ka lung a ka na gel lha ahi. Pathian toh kon zat chiangin ka lunglenna omlou in Christmas kon zang thei hi. Pathian toh ka hin man khawm phat in ka lunghelna zosia umlou in Christmas ka hin mang thei in ahi. Pathian tate adinga kipahhuai ahihleh Pathian in hatna hon pe thei hi. Pathian chate adinga kipah um ta chu ahihleh Pathian in thahatna ei pe thei uvin ahi. Sam 103 chang 5-na, huchiin na valnouna muvanlai banga siam thakin a om nawn, a chi a. Labu 103 chang 5-na ah chun, hitichun na khangthah lai chu muvanlai bangin hatna leh phalthahna kipe kit ding ahi, a ti. Isai bung 40 chang 31 ah, Toupa ngakten zaw a hatna uh a thaksak nawn ding ua, muvanlai bangin khaiin a lengtou ding ua, gimlou in a tai ding ua, bahlou in kheiin a pai ding uh, a chi a. Isaiah bung 40 chang 31 chun, Pakai ah kinemte vang chu a thau sem thah intin, muvanlai bangin lengtou untin, thachawl lou a hlai diu, chawl lou hial a lam a zawt diu ahi, a ti. Hiai ah Pathian in i hatna muvanlai eagle banga hatsak thei ahihdan i mu a, Pathian muang leng aman hon hatsak thei hi. Hichia Pathian in thahatna muvanlai banga a hatsah thei dan i mu uvin, Pathian sung leu hen aman ei hatsah thei uh ahi. Samuel khatna bung 30 ah David leh a nungzuite a inkuante uh sala puakmanga om man un lungzing mahmah ua. Samuel khatna bung 30 ah David leh a suhte a inkuhou sala kaimanga a om lai ta un a lungkham lheh un ahi. Chang 4-na ah kapnak mahmah ahihman un a aw uh leng suak zou nawn lou ahihman un lungkham mahmah ahihdan uh muh theih hi. Chang 4-na ah a haka behseh zih un a aw uh zong a suh zou ta puan, a lungkham behseh ahihdan uh muh theih in a um in ahi. Himahleh a thupi mahmah ahihleh chang 6 ah, himahleh David bel Toupa a Pathian ah a kihihhat hi, a chi a. Hiai in David in Pathian ah a hatna mu ahihdan muh theih hi. A loupi tah khat chu ahihleh chang 6-na ah, ahihvangin David chu Pakai a Pathian ah a kitilkhou zing e ti muh theih in a um in ahi. Pathian in David leh muvanlai bangin na hatna hon hihhatsak thei hi. Pathian in David leh muvanlai haw bangin na thahatna a suhat kit thei in ahi. Johan bung 14 chang 27 ah, khamuanna kon nutsiat a, keimah khamuanna kon pia hi. Khovel in a piak bang kon pe kei hi. Na lungtang uh hihmang bat in om kei hen, lau leng lau kei hen, a chi a. Hiai ah Jesu'n a nungzuite kiangah khovel khamuanna hilou, amah mah khamuanna a nutsiat hi. Johan bung 14 chang 27 ah chun, keima chamna mawng ka pih uva, chamna ka dalhahpih na hi ve. Ka pih uh hi vannuai mi pih tobang ahi puai. Na lung uh donsah hih un. Kizong kicha davin, a tin ahi. Jesu in a seizui haw zosia amah a kon a lhamuanna a dalhahpih ahi. Hiai khamuanna mi teng kianga nutsiat hilouin Jesu'n nungzuite kianga piak ahi. Hichi lhamuanna hi mi zosia koma a dalhah hilouin, ama seizui haw, Jesu seizui haw koma a pih ahi. Nang leng Jesu nungzui leh gingtu na hih leh, amah khamuanna na tang thei ding hi. Nang zong Jesu seizui na hi a, ama tahsan cha na hih leh, ama a kon lhamuanna chu na chan thei ding ahi. Lusunna tuak banah innkuan toh Christmas zang theilou, mun danga om, khopi danga om, ahihkeileh mun danga om, a diakin frontline a duty a omte adingin gennop ka nei lai a. Thina manna tuah haw banah innkuan haw toh Christmas mangkhawm theilou, mun danga um, a dia frontline a duty a um haw adingin seinuam ka nei nalai zin. Luka bung 2 chang 1 ah Jesu pian laiin Kaisar Augusta in khovel tengteng minkhum ding thu a pia hi. Luke bung 2 chang 1 ah Jesu a pian lai chun Kaisar Augustus in leiset mihem zosia minkhum dingin thu ana pian ahi. Chang 3 ah, huchiin mi tengteng a min uh khum dingin amau khua chiat uah a hoh uhi, a chi ahi. Chang 3-na ah chun, hichun mi zosia amahaw amahaw minkhum dingin a khua chih uah a chi uvin ahi, a ti. Himahleh chang 8 ah, huai gam mah ah belam ching mite a om ua, gamlak ah zanin a belam uh a ching uhi, chi i mu. Hizongleh chang 8-na ah, huchichun hichi ah chun kelngoi ching haw a um un, zan khang in gammang lah ah a kelngoi a ching un ahi, a kiti i mu uvin ahi. Hiai akipan belam chingte minkhum a pai lou uh, society a leng niam mahmah leh minkhumna a telsak ban in omlou hi. Hichia pat chun kelngoi ching ho hi minkhumna a chi ngei pouvin, society a zong a niam penpen ahi uvin, minkhumna a zong a zausah pha hi uvin ahi. Mi teng innkuankuan a minkhum ding a a hoh lai un, amau gamlak ah belam ching in thawmhau tak in om ding uhi. Mi zosia innkua kikim a minkhum ding a a chi zing lai un, amaho chu gamla ah kelngoi ching in lunghel tah in a um uvin ahi. Himahleh chang 9 ah Toupa angel khat a kiang uah a hong ding a, Toupa thupina in a kem uh a tanvak a, huchiin a lau ta mahmah uh chih i muh phetlou in Jesu hongpaina thu a va tun uhi. Hizongleh chang 9-na ah Pakai vantil a kawm uah a hung in, Pathian loupina'n a kimvel uh a salvah suah in, hichun a kicha lheh zing un ahi. Hutichun, hichi bouseh chu hilou in, Jesu pen chu a kawm uah a ga seipih uvin ahi. Phetlou in chang 13 ah angel kiangah vanmipi hon hong omkhawm guih ua, Pathian a phat uhi. Chang 13 ah photlou in vantil chutoh vanmi zanel ho a kawm uah a hung dim in, Pathian a vahchoi un ahi. Pathian mun tenga om ahihmanin, frontline a thawmhau taka omte kiangah leng Pathian om hi. Pathian mun zosia om ahi ziak in, frontline a lunghel tah a um ho kawm ah zong Pathian a um in ahi. Huaiziakin na duty na mun ah Pathian om ahihmanin, amah toh Christmas zang lechin lungmuanna na nei ding hi. Na duty na mun ah Pathian um ahi ziak chun, amah toh Christmas mangkhawm leu chun lungmuanna na nei ding uh ahi. Tukum Christmas kum dang banglou in lusunna tuak a, lungzuanna leh haksatna toh zang ding tampi i om hi. Tukum Christmas kum dang toh kibang lou a, lusunna leh lungzinna haksatna toh mang tampi i um uvin ahi. Himahleh Pathian toh zang leng aman hon hihhat in i lungzuannate hon dawn zang ding hi. Zing zongleh Pathian toh mangkhawm leu hen aman hatna ei pe uvin tin, lungzinna ho zong zangkhai ding ahi. Pathian toh Christmas nuamtak hon zang un. Pathian toh Christmas nuamtak in hin mang uvin. Na vek un Christmas leh kumthak zat nuam. Na bonchauvin Christmas leh kumthak man nuam. Amen. Amen. Amen.